Sangcono ke. Sengqabele. Sangcwabele. Come on, Miss Hub. No, ile. Sehleni. Lento ezingayithula ne. Afwe. Aziyazi lokanje Khangela zindawo yokusela khona. yeah ndijoli Tata yeah ndijoli yes 212 Tata to do that Khona esisibo esikhona ndantsi sebehlike bonke ta. Ya bose bathi chuke nya. Mhlawumbe khona bazobuya pha bephethe. Sisonele maphasa. Siphathi nge right here that. Siyashisa izila. Kama sihlangene ngendawana. Ibe bucala. Wathi sukuwata Enkulu. Siqale nezibulalo ezifana.
Sisakaze into banizibone then. Yesu bayifikile wenza impanga. Bantu basidala. Into umuntu Elapha. oyazi umuntu. Siziva lapha. Yazi. Ngiyedwa sifuna ikhaliva. No. Laptop is Yesu ufikile mntakampande impahla nasi kalivali lena Yesu ufikile Ngalo makhulu ubona abantu uma njalo bayile umntwana ngamshiyazi. Ombisele phambili. Ya kuyapha nazi parking park. the first laptop down. yo yonke tata There's phone. yo yonke tata ena unelibeka umthathe ekhaya Yakuba wowo. Adada sigqubele phakathi. Ngomenda la khona ntona nomqomo. Leshi. Eta? Leshi. Ja, vil du forme lidt over ikke? Also ist formelig. Ja, hvis form. Ja, det er også sjældent. Also ist schneller. Wir hören einfach die Kaudesa. Das ist das.
ngabulayita thatha iphephelo shisa ngephephelo yani nceda phela umzathu ubaba singabe sitshisa bese vuka zinto zelagqirhele sitha nemikhonto asidlali apha evangelini asidlali siyaguba sidlale evangelini siyaguba tata hayi tata dlalwa nje sidlale siyaguba evangelini asidlali mawusho umlilo tata tata idabula ishit ezi shise layita ngazo asidlale apha bende lika Yesu Kristu waseNazaretha Nkosi yethu ephilileyo Nkosi kakhulu livakalisiwe ke Yesu udaba losindiso ebantwini nasindaba ezimnandi basiva zahlatshwa ke Yesu inhliziyo zabo wena wedwa moya oyingcwele wabasetsha abantwana bakho kwaphuma esizimpo esingazange ke Yesu singene kakuhle nasemizini yabo singene kakuhle nasebomini babo basizisile ke Yesu ngoba bafuna ukusebenza ubulungisa ukuthi Nkosi kungcwatshweni kwabo bangcwatshwe Yesu Kristu engake bibikho into engathintela insebenzi yakho nasebomini babo besicela ke Yesu ukuthi umoya wesisinto uqhawuliswe nasebomini babantwana bakho sizichisa nje Nkosi nabo baphilise wena wedwa Yesu bavuselele ubanikeza amandla amasha ngokuba Yesu balenzile ilizwi lakho sinomthandazo ke Yesu wodwa elisilo izwi lakho lathi lo sakuwe Yesu Kristu amlahleli phansi nalabo Nkosi abakufunayo nawe Yesu asichila kubo bayakufuna ke Yesu abantwana bakho yolento ebenze bancaba Nkosi zonke ezizinto ukuze Nkosi basondelane nawe sinomthandazo wodwa cabela Yesu phezulu kwabo bafihle wena wedwa ume ngakubo egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha Nkosi yethu ephilileyo sizichisa ke Nkosi namhlanje nje izinto sacela baqhawulise kuyo yonke imimoya sathana bekabo bambe ngayo ewe Yesu Kristu kuze bakhonze Yesu bekhululekile egameni lika Yesu Kristu Nkosi ephilileyo manje kuze kube phakade amen. Siyafunda ke incwadi yesenzo chapter number 8 verse number 26 khawuleza wena uphethe iBhayibheli lesikhosi wonke umuntu omnyanzeni makabuye emotweni yegama lenkosi Yena
kaloku kwathetha isithunywa senkosi kuFilipi sathi zilungiselele uhle ngendlela esentla esuka eJerusalema iya eGaza waqhabasha ke waya uFilipi endleleni apho wadibana nendoda elithenwa lo mfo kuthiwa wayengunonjebo wokumkanikazi uKhandaso waseTopiya wayegoduka ngenqwelo ehamba ngenqwelo avela kunqula uThixo yayivela kuyonqula uThixo eJerusalema enqwelweni apho wayehamba efunda incwadi yomshumayeli uIsaya wathi umoya oyingcwele kuFilipi iya kuloo nqwelo uhambe nayo uFilipi wakhawuleza waya kuyo waza wamva unonjebo lowo efunda incwadi yomshumayeli uIsaya wabuza wathi uyayilandela nalento uyifundayo waphendula wathi ndingathini ukuyilandela wathi ndiyayilandela njani Jesus ungekho bani ngoba eJerusalema apho ndikhonza khona komntu yaziyo lento hamba watsho wamcela uFilipi ukuba akhwelwe enqweleni wayeloko siye eJerusalema eyokhonza kodwa kungekho muntu okwazi ukucacisa indaba ezilungileyo funda watsho wamcela uFilipi ukuba akhwele enqweleni ahambe nasi isicatshulwa wayefunda esisicatshulwa sezibhalwe esifunda wafana neguma eyaqhelwayo wafana netakane elithexwa naye wathula uthi uYesu wathula wathi cwaka ekuthotyweni kwakhe akabanga nabuhlangula khangabe namhlangula akho bani uyakuchaza nasisizukulwane sakhe kuba ubomi bakhe uYesu emhlabeni banqanyulwa unonjebo wabuza kuFilipi wabuza unonjebo khawundicacisele uthetha ngabani apho ngoba eJerusalema akekho umuntu oyaziyo lento uthethwa ngabani apha Kaba uthetha yena siku okanye uthetha ngomnye umuntu uFilipi wamchazela eqalela la ndawo izibhalo wachila indaba ezimnandi ezingoYesu akuhambeni kwabo ngoba aba bantu esibafaka apha beve indaba ezimnandi ezingoYesu hamba akuhambeni kwabo bathi bafika ndaweni ithile inamanzi lathi ithenwa bantu bakubhodwe nanga amanzi ungani ukuba ningabhaptizi waphendula uFilipi wathi ungabhaptizi ukuba uyakholwa awukholwa ngenhliziyo yakho yonke nathi thenwa ndiyakholwa ukuba uYesu Kristu unyana kaThixo amanzi la ngabantu abakholwayo ngenhliziyo yabo yonke ukuba uYesu Kristu ungunyana kaThixo awungeni apha ngoba uhamba icawe ungena only ngokukholwa uYesu Kristu ungunyana kaThixo funda umtapia lawo watsho ke wehla naye uFilipi wayombhaptiza bhala amehlo akho siyathanda Oh yes Jesus bhala amehlo akho sesiyathanda vula inhliziyo yakho kanti umhlobo othandazela izwi Jesus babo ingcwele basethe ukugqibela aphethe komlando
Oh Jesus. Wena uyalibhaptiza niyathandaza. Siyabulela ke Cela umoya ngcwele akuncede. uthi Akugoca for the last time. sibuya somandizwe Uchance yokugqibela kubo. Thixo wethu namandla Oh Jesus. Ungangeni. nabakho Thixo wethu Ungangeni. zobhaptizwa Emanzini. siyacela ke Thixo Ungahlambulukanga. wethu Ungangeni. Emanzini. Ungasifumanga izono. Babesicela. ngegama lika Yesu Izono zabo. Oh Bandule Jesus. baphathiswe. Hallelujah. Izono zabo. Bandule baphathiswe. ezihlambulukileyo Thixo wethu namandla ngegama lika Yesu wethu namandla Yaqala. yakho Thixo wethu namandla ngaphezu kwanamandla ngegama lika Yesu ngegama lika Yesu ngaphezu kwanamandla Thixo wethu kwenza inkonzo yakho Thixo wethu sokuthi ngegama lika Yesu abantu abakusiyacela nzulu esimanga Thixo wethu namandla bancede inkosi Ibhaptizwe lo muntu makelule isandla othi inkosi ndinguyelo siyacela izono ndicela ke umuntu eke phumani dikeleke aba nabo mama bephakamisa isandla thathana bamama khawulezani bazalwa sanuhamba kancinci asinalo ixesha haphamani nithethe abantu nibancede ewe nine nikade ncede abantu ncede laba bantu phakamisani izandla nina enifuna ukulungisa ngoba sikwazi unifake emlanjeni kanti ikhona into umoya onibonisa yona khawulezani bazalwa nithathe abantu benkosi ninani nivala amehlo wakho alikho ithuba lokulokoza ufikile phezu kwamanzi ngoku njule emthandazweni funa inkosi ikulungise phakamise nje isandla sithumele umuntu ozakunceda ngegama lenkosi uYesu ngegama lenkosi uYesu vala amehlo akho umcenga uThixo uthi inkosi sendifikile isithathile isigqibo ngifumile niyahlolwa ngoku niyagqitywa ngoku ewe ntombam naku umntu phakamisa nje isandla sakho xa kukhona into evelileyo asingxamelanga ndawo sifuna ukukulinda sikuncedise ngegama lenkosi uYesu loo nto seyivelile phakamisa isandla sakho ngegama lenkosi ngegama lenkosi ngegama lenkosi linamandla lonikazi lemfana linamandla linamandla
onamandla siyathandaza kuwe abantwana bakho bamanywe kule ndawo, abantwana bakho bamanywe kunye nawe kule ndawo, ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Baba, uyathandaza egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Umlilo wakho makehlika ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Baba, uthanda siyakulayo Thixo wethu oyalayo ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Sikunikisa namandla phakama Thixo wethu ngegama lenkosi yethu. Thank you. Thank you. Siyacela ke eze umuntu ubiza igama lakhe lenyani elikwi-ID nefani yakhe, then ke eze yegama lenkosi. Oh, hallelujah. Wena wafela aboni bona wena wasisa izizwe indaba wena wafela aboni wena wasisa akumele babe besiza umama ufasiwe nozeza bazalwane bafulele mbeze wena wafela abo wasikiwe siyampaphanisa egameni mama unondumiso lowewe ndiyamphaphisa egameni loyise onyana lomoyo iwele ubanisa izandla zakho yekelela umzimba oh yes ngegama likaYesu waseNazaretha. Mbasha.